Oh Gold! Ech sammelen alles dat, well et gëtt sou richteg knapp momentan hei um Server mat sou Saachen an dofir et ass ëmmer gutt wann een tausche wëll. Smaragde wann ee mat Dorfbewohner tausche wéilt. Okay, mir mussen heihinner. Mengen ech mol. Und dann hei erof. Nee, dat ass falsch. Dann äh, hei dohinner. Ich muss zurück op den Ufank, fir Schëlder kënnen ze setzen. Ech komme mer heiansdo e bësse vir wéi bei Layers of Fear. Bleif dach do wous de bass, Merd. Also Ausgang. So, wann der Iech elo wonnert, firwat dat ech nach alles hunn, mir hunn dat esou ageschalt hei am Server, well et soss vill ze vill fir déi nei schwéier war, mee iergendwann fält dat ewech. Iergendwann wäert een alles verléiere kënnen, well wann een elo näischt verléiert, gëtt et deem een oder aneren heiansdo e bëssen schäisegal, ob ee stierft. Also ech hätt elo immens vill verluer. Nee, mol net. Ech brauch vill Red Redstone, well ech sinn esou esou e Freak, dee gäre mat Redstone schafft. Wou kënns du da elo? Dat interesséiert mech net. So. Upp. Normalerweis misste mer elo séier de Wee fannen. A souwisou, déi Schëlder sinn herno iwwerflësseg, wa mer de Wee bis auswenneg wëssen. Dat ass ëmmer nëmmen am Ufank. Ass mega roueg esou. Ech misst wierklech vläit eng Kéier mol Hannergrondmusek maachen. Stinky Winky. Na, do bass du gutt. Do muss ech hin. Irgend eng Léisung muss mer hei fannen. Okay. Dat ass jo schéin, Schlamassel hei. Hey, weess de wat? Dat Waasser nervt mech esou krass. Esou krass nervt dat mech. Dass mir elo ropschwammen. An déi Quell beenden. Quell, net Qual. So, da hält dat mol mat deenen Dommheeten hei op. So. So. Ja, wou ware mer dann hin? Mir waren hei erop. Schauen wir nach Schilder. So. Gold. Gold hu mer net dohanne lo gelooss. Hunn ech vläit net esou erkannt. So. Na, dat mat wëssen, ne? Wéi gesot, déi Schëlder hëllefen am Ufank. Herno wësse mer de Wee auswenneg, awer herno ass et och schäisegal. So, ma wou ware mer dann hin? Ware mer heihinner gelaf? Nee. Ausgang. Vun do si mer da komm. Also si mer heihinner gaangen. Ob der mat gleeft oder net. Ech fille mech vill méi sech oh Gott. Ech fille mech vill méi sécher, datt mer elo en Ausgang hunn. Dass ech déi Schëlder. Hu mat Ausgang. Dat war mer awer dohinner. Ausgang. Also ware mer awer heihinner. Soss beliicht hu mer et net. So. Huet lo net vill bruet, awer ech wollt dat einfach nëmmen hunn. Sinn éierlech gesot sinn ech richteg frou, dass Let's Play vu Minecraft weidergeet. Ech hunn et selwer e bësse vermësst. An dann och nach op engem Server lo ze spillen, wou Liewen ass, dat, dat ass flott, dat ass flott. Ech hoffen, et héiert ee mech nach, well mäi Mikro ass, sinn de widderkomm an jo, ech lafen einfach hei laanscht, nee? Hu mir elo déi ganz Höhl do en, nee, sécher net. Ech muss just kucken. Dass mer nach en anere Wee fannen. Ausgang, da kënne mer jo nach heihinner goen. An dat hu mer gemaach. Also markéiere mer eis dat iergendwéi. Hm. A wéi soll mer dat elo nennen? Äh, Abschnitt 10b. Dach, dat maache mer elo. Abschnitt 1 A. So. Dach, dat maache mer. Ja, dach, hei ware mer. Dat heescht... Wa mer vun do komme brauche mer och e Schëld, wat... Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Dat gëtt e Geschëld ass. Ech mengen, ech hunn och net méi vill Schëlder. Nach 12. Hm. Mee hei hu mer Ressourcen an esou, also an Äerzer fir d'ganzt Joer. Ausgang. Lo war et scho bal ze spéit. Hal de Bak, du. Mir kréien déi Waasserquell net gestoppt. Oh, leck mech dach.